Итюкенен эге улогы югер берине көрөгүт балгасын балаганы маңнаги күнө үйрөк жылы сагаланар бу саңа үйрөк жылыгар туок саңа улур ыйлар баалары уонуна туокко болгомто уурукканы адыны. Бүгүн бутугунан кепсетебит бихи бу эфир көлөлүбүт жүрдөн 2-99 сеттен өмөрге эриен келеңит кепсеттиге кыттыгын маны теңе бихи ватсап таакпыт о ватсап номера экраңытыгар көрсөттөр онно ыйтыларгытын санааларгытын эме калырыкытын сөп. Күндү сакам сиринжондорун күндү олору убастыбыллак төрөппүттери, убастыбыллак учуталлары барыгытын тиен келбит саңа үйрөк жылына нагар делибин. Бул үмүт саңа үйрөк жылы эхека элбек үтүмөн ситилек болун диен багаанабын этебин. Оны тен туранмын бу кылгастык 2010 хетте хыллак бир келим экзамен түмүгүн эттекпине Аманлык быйыл ити бир келим экзаменге хака хэригер агыс тыйынча агыс сүз отут четтеого кытынна. Оголор бут индикитин курдук булгучулак предметтерин учча тылын онун математиканы туттардылар. Ону таханан тогуз предметтен таланыланыр эме тургутууна астылар. Бу кеники ыллары ылан маннык кетен үйрөтөн көрдөккө бихи оголор бут бу бир келим экзамени туттарар түмүктөрө сылттан сылтупсан хер. Качество бу түрдөн хер ону тоолур колобура бу быйыл 10 хетте ылга бииги 4-9 100 баалылбыт оголоокпут. Ичи 4-9 оготтон 3 огото 100 баалы 2 предметке алылар. Эти была она Нюрба технический лицей, республиканский лицей интернат, он это она учебуская коротко вар физика технический лицей оголора ыллылар. Интем бүгүн дагы ребет, эти был рин колобора хурбал тагате 100 баллак был, халай 4-9 бал. Он это она бу экзамени кайан туттар бата оголорах саныр бу теме хылтан хыл аян хеллер. Хеп. Антон, вы бегите, Эрдеттен белемненелер буллага дейт. Эрдеттен белемненелер, потому что бу бир келим экзамен бир чугайды, бир элбек чугайдыр да тиңер. Бир чугайдан болла бу бир келим экзамени ого бу туттарар ого федерациядан туттарар ого бары бир калыбынан бир ирде билинен туттараллар. Бир ирде билинен ола бетер бары бир условияга. Эн бу социальный балагынан, эн бу осколага багар экзамен туттар жаннарга сыгынтан, ин токтаган инне Оно холовур бир келим экзаменге репетиция деп курдук барды холовур. Ага. Эти биги бу сака хиригер, биги кимит бу үрөк качествотун кетен көрөр кийин хылга үстө бир республикадагы үстөн карата хок тренировочный экзамен итер. Эп ол бетер боло оголор. Конечно, не ого добровольно кыттыр, кимде кини кыгарыян кыттыннар бат. Отинна тренировочный экзаменге ого заявкалаган оскола нөңө, эти муниципальный улус нөңө бияка такканнар заявкалаганнар. Бу бии материалламыт, Москваттан ламмыт, эти тренировочный экзаменнары ытабыт. Ити огону хүрдэган билимнир, бастатан туран ого бу экзамен кайдак ахарын, кайдак бу ие боларын көрөр, ону таханан боллагана бу процедураны бартын ахар. Ол онтон өстө кини бу кайдак табымга хаджарын көрөр. Бу манны мен манан хылабай эппин, манан бу ичево бары эппин деген кылыбыра. Итин олок хүрдэк тоолак. Онна болла ити оголор наа долгуяллар. Терапевттер да долгуяллар, учиталлар да долгуяллар. Тебе это мне стресс было. Стресс, да, стресс. Оно было, они итине,
тарахели эти мероприятия на астан, о, конечно, дэн ускуяр, уже бэтин бу кыган билинер буллагач. Уны дэттен хаглылар бэлах, холор мен оголор бараме бир келм экзамен курдук, кыйна кыралар булла дигине. Ондо мен белем нир курдук, үлэдэрэ мен итылалар ди. А, то эти билин ВПР ден кидде, кыралдарго, НИКО ден, национальный исследование качества образования. Вот эти нага иге курдук болбатах пулам баран, и теме... Син белем нир була. И тинтен эме хэм бин белем курдук хэналык кохэ бидине. Оттон, каннык предиметтери гэби балбут үрдүгі холобур, онын оттон... Каннык предиметтери ырыргаталлары, саға колору. Быйылгы хыл түмүгүдән көрдөккө бие олорбут быйыл фүтөага чөйтик мучатылын туттардылар. Физикага көрдөрүйбүт үчүгө, информатикага, ону таһынан географияга көрдөрүйбүт үчүйдер. Ол эбетер итинне үрдээте орто баал үрдээн тагыста, онна качысты балактык, ол эбетер үрдүк баалга туттарбут олорак сааныр элбээтилер. Ага, олаты орто баал онтон үрдүр боллагач. Онна экзамени кыйын туттурбат оксаны милаппа көстөрдүк аята. Оттон хүрүн ыргаты предметтеринен эттакка бу общество знания болар. Онна химия, онна биология. Инне пока биологбут ыргаталлар. Шөп. Оттон Россияны атенер гөндөр кеттенден көрүп болохана бир гөмүт республика бит. Оттон лигин ити тох эти результат, нахагас результат, эти тюмиктер хагастык маннык этилбеттер. Ага, эти результат барта оскола та оскола кайдак туттар бута, бу улус кайдак туттар бута, республика кайдак туттар бута, бу именно управленецтер туттар материаллар болалар. Инеланнар холовара управленецтер, эти оскола директордара, завучтара, улус управление образованиялар ланнар холовара бу коммерческая тайна дем болбатах, эти чисто для управленческого применения дем билим болатар. Уляга тут торгаден. Инен дя салайнан, буланынан улялян дя качество, нюддети дем барар. Алора, бияха орто балбыт тобуста. Алора, вон бесылга академияга орто бал бияхсеттевет болна. Так, түрде хәттәвет боллағаны, бұлғырын бейінік көп бұды, бұл боллағаны бейі балбыт ортотынан бейін сәтті болды. Өктөбіңе қолы бұра 616 балғы тағысты. Құлттан ол әбілден ер? Әбілден ер, топсан ер, онын көддірі топсары бейі қамы білді тұрыр. Тұхамы үрдіг абаллағы олар кәлелдер де еқа? Кәлелдер, аха. Жүз баллақтар екі қо бар, бейі қамы үші көддірі болар. Мұндатын бір местаға кәлен бұ академияға тұттарсалары мен ұлатты. Қолы бұра бір факультетке 200 кейі заявлентін берін. Оның көпті. Оның бұл академия бұл тәргілі сәргіқсі бар. Оқсы тұғыншаттан таққа кейіні басты курс қалды бұл. Отын тұйға әсірдің академияты қаддары білі. Үшті түйі қолары тұттарсалар дейм бұл? Құры тұғылары бағылар дұ? Тұғылған бірген бейіне түйі қолары тұттарсалар. Онын тәргілі бейіқі бұл үйрақ сәйдеті ұлыстарға бұқан интерестек. Аграш қолар қолы бұра тәргілі үшіндік. Бұл өпсі өз қолы барыта аграш қоларға үлдже бұд. Қолы бұра аграш қолар жүрдік түміктәк болақтарына көрдірілеріме, бияқы өйрақы кейлеріме топсар. Көкеттен қама яқыын бұйыл түрден 5 ары ағыраш қолтан келді. Атын қайысқа бар ұттыр болықты? 203 заявление берілінді ағыраш қолтан, только түрден 5 ары бұртын ағын бюджетті месті әкелділер. Отын специалистері қадыр бөлімдің әңіптін ағыраш қолтан қадды ұ ты хайс туда тогда, он на улице чит не антон беги блин, это экипунга ло сирая пяти бит, он на антон ведом министерство дар ведом салары кота тенге улу лер пятьдесят бит. Шеп. Это холобора была она беги бу школаларга учебник блин не тапит. Ол учебник потом комиссия дарилне, директор бирекене, он именно энгрем это бит угенен то ханамн бу коллегалар бит. Үшебінің оңыруды әнкіттігі әтілер. Именно бұл
агара хаясха учебнеге белем дейбит. Ота ханнан болдаганда те якка кирен турар беге предпринимательство предметин килдерек. Анна учёна себетинен ылынамыт бу балаганын бир күнүттен беге те предпринимательство предметин бу килдерен үйрөтүргө лебетин сагалатып. Ота ханнан те институт дополнительный профобразование бар. Анна те якка 600 лектор экономика анда бу прават түгөн белем дейбит. Бу атын үйрөк салалар кытта оннан биге академия үлөдүн күчкү кетилер. Онна шуй бир улахан кадырып болар. Шуйсон местене республика газакасы орто. Онда бартын үндүк тахнатык терем мен орду. Сеп биатон Галина Ивановна тиен келдем. Аха, Донской атынан үйөрө сайындарар, онна иден үдөтөр институт директору. Антон биха тутотна иха ити беребит ол курдук. Бу Атырджагайнары преподавателдер тоқтара муньяқтарға тоқ түмектер тағыттар, онда тоқ сұрықтар тұрдылар. Тұн сылынай беға Атырджагайгар күнжек өрақ жылын сағалыр Августовский улахан сүбе муньяқтар болалар. Бұйыл әме ол чертетінен бұйыл болбыт муньяқ бастағытынан бұл республика учуталарын, педагогтарын барытын түмен Бихи холбара бу проектный управлениен тугуй олоннук улахан образовательный сессия оңорон бихиге бу үлебит түмүктөх болорун тугугар маннык халайы уанна юрети форматын уларытан киллерге улаган сорук турда. Аны тагына конечно стратегический задачалар этер боллакка бихи министерство өлдөх элбе задачалар туралар огурдук бастагытынан бихиге бу ого Уверенер условия интерьера, то начало дыхание создания информационно-образовательной среды. Ольга Гертухта была это комплексной альбах Бхарлар Ланаллар. Округ Дубльгин был беги Республика Дюнен, Россия Дюнен была задача беги Республика Термелла, Ики семейный тембаран осколары, осколары юнор олар бартын бастыгы хмейнан хабар хадачы турар. Бадачы билен туран бир жылдан бахарылы бат, әлбәқ ылларға бахарылдан оң олар хадачы. Оның үлді әлбәқ федеральный проекты кейсен, бир республика өбіт әлбәқ федеральный көмені ылан оларар. Үйбі қаршыны. Оны тағаннан білген беге бұ десат оғылары қабылдалдары әремия. Олар үстен әтті хастақ оғылар білен қабылдан үрден десақ кәлбақ месте көрілден үлелі олар обыт. Оннатын білен ғадашы тұрар бұл күра, үш сағаттан күра түрі бұл ағайғайда оғын үш сағырлы оғымы десат итәчті боларын тұғығар, әмі әлбақ үлі бары тұрар. Тоғанда білен тұрын беге хамы болған сорып бұд бұл үйері қатысты бұдың топсары болар. Ол хадачы беге бары етер тілтелері бардан қабан. Бұл десат оғылыры, осколы оғылыры, барады осколыны қайды бітерен қатысты болақты, күшіталдар үйеретелерін қатысты бұдың топсары тұрын. Бейін сұп оқылыры, күшіталдар үйелерін топсарарға. Кенер идеалерин таа мун детерге, вона јурагри хети мен каде стоим тусурага балачел бах уледе уледен келбит. Шеп, манна буллаганам батсавнан ити келле, мен бујлос кундум детергени бадам баран, тан бир келе мен заменим го лакти, бујбарашне предмет талбатам деви. Аха, онно тан ехиргетир мен бујбарашне предмет пинталан туттарах пун шеп тоди. Аха, бу опционал бир келе мен замен хлга уште болр. Асас болар март ихалын дейтігер. Март бітігер хағаланнан баран апрель хағалын дейтігер бітер. Онтан ете хайын болар, основной периоды, сүрін периоды, онды күхін болар. Күхін бақылы бұрай бейе бұл 5 чиғылаға нұқчатылы экзамені болар тұрар. Ағыс чиғыла математика бұд. Ете оғы, ете үйіпіт ба проскет әттіққа, оғы олады кені бұл күтчілағар экзамендерін тұттар бұд. Нұқчытылың оны математиканы кені аттестатылары тұттар бұд. Кені чөйдік білімнінен баран, білігін талан ұлбыт предметінен әйіл тұттарын сөп, оны ағысылға. Сөп, оны тұттарын сөп. Тұттарын сөп, саз, кені маркады кейін тұттарын сөп. Бәтін ұсқолы тұғырту, әбетір қандары кәлені. Кені олана бұйылғы ғыл бәрәдегінен кені заявқытын кәлен
любой школа беренсеп. Бетербит родной школа тер беренсеп, эветер любой школа келен кини заявка тен берен, бу кини заявка тен экзамены ктен хэп. А то мантан намтан келен ололлор, улустартан, кинлертен истихай, бу юрадылан каддах көрсер ололлорун, онотон туох улари бар булуй эйеха. Сегодня бастыгынан антон коллегалар бын, төрөппүттөрү, веренайчилери, бу билий күнүнөн Максим Кирович Амусап атынан кадыргы орто школанын коллективин Туспаям апытын ардилбин көңүлүнөн, он антон багыр эмете үрдүктөн үрдүк ситийлери таарылак элени. Сөп, бийиги школабыз антон быылга верак жылын антон барас республикаларынын школаларын курдук хасын Амытын ары олырут, бейхе амтон хасын 16-го осколаға бастықытын қардылар олырыр. Онын әмен тон бұ төріпіттірі білген емеді олғылар болықтақтар. Онын тон бұлтан атын олыр елір керердер болықпын өнтін. Бұттан бейге бәғе бәйбет ұшыталар пәсіветті апын. Бұл маңын тон бейге бәйбет аспыт өрақчылығар қанлық направленияларға бәйбет сетей хіппетек сыйлар бұтын ұшотта атыуыд. Онын тон ол сыйлар ғоруқтыры сетерерге. Бұл маңын тон сыйлар ғоруқтыр тұрдылар. Онын күшке тарылақты үлек бүттен тон үлек бүттен сыйл бұтын олдын өтсеп. Онын тон бұйылғы өрекшілгер тон бейге осқоларға тон Бұйылғыттың өнтін бейіға 10 класқа бейіге бұ ғаңа предмет кедді, астрономия ден. Бұ бейіге өнтін бұ ұже программа өте керен бұ ұже бұ ұлыққа ұже бұ ғаңа предмет күрдік кедді. Сөп, оның өнтін бұйылғы өрекшілігер өнтін бұ бейіге өнтін өте оғылар бұ деме, бұ сүніктір бұ деме сирей Бары тиста атланлар өректі, бары хүйіз бұрын өрекі кейділер. Бұй мен тұн бейге именні сетеге беттен. Оның тұн бұғылар бұтын оның тұн бейге именні бұй еде бет. Бір бұл проспудың тұн бұл бұйыл ғыл бейға. Әсі бір сұллақ әс тұқтақ датынай ғыл дейға ба нада. Ол күрді оның тұн бұйыл бейге бұл ақсыңеген тұн бейге республика бұт, ұлыс бұт, бейін әйлек бұт, бейіз қола бұт, атым сүгер Максим Кирович Амусап, сүйсір бұғылақ юбилейін көсер олар бұт, олейін бұзыл ғынтын бейгеме бұқайысқа бұтын, бұл кені атын үйеттерге ғынтын еме, бұл направления ғынтын еме, әбей атын тоқтыры тұрыр дұсып, бұл аңырылын бұт, олының ғынтын еме үрелек бұт. Сөп, Атырджақ ұйын ағы өйерек әгеден үләйттерін түгі ұрынтын еме хинне задачалар тұлдар. Ол оның ұнтын бейге еме бейге ел тарқымыт әппеден күрдік ұнтын бейге именна оғылыр бұтын конкурентін аспасылымны жон бұғытының итін тағырық тақпыттен. Ол оның ұнтын бейге еме бұл топ тұғар еме бұл маңдық тұғы еме күске тұрар. Именна бұл кене қаяндағыны бұл үрдік өйерек қабаран қаяндығын оны кирерден бол баққа, именні бүкені ортода өйеріқі кеддіңіне, бүкені бәйті кейі бұғытынан, лишнет бұғытынан сайдығы кейі болдығын, онтын бейге олыны тоқтен көрігіт. Сөп, оның тіңгі ме. Оның құрғықтар бар болық тақтар, деп өтті? Білген оның тіңгі ме, ете түгер еме көскілілі олып, онтын бейге кәм ары ұлықын деревіні боламыд, бейге онтын возможность бар, ол күрдің ұнтын бәйбітер музыкалының школылақ бұд, оны күтті көске кәк бетгөлі левит, оны тағының ұнтын спортивный дүсірша школыта тұғаба филиалы бар, олен ұнтын бейге төттүйер оғылы бұл бары қабылдан олар олар. Сөп, күрджік әте проблема бар, ұнтын әте күрі деревенелерге тоқы еңдік музыкалының дұғаны школы дүсірша дұғаны оқ болығына, әте проблема ұнтын күрджік адақтыр. Сөп, проблема күндік болар. Сөп, күндік өрәшілер өттің бейік үлгіз рекламның тоқтығығы бар ауыд, ол кәнттен беревітін салғық бұд, әкранттан теймен 4-12-19-17 нөмір келеген келенгет етілі бүтін берейін.
Саңа үйрағдылығар туғылар елар балылары бұтуынан бейі, олық үйегер берігі кәпсеті олыры бұд, кәпсеті бейден салғы бұд. Онтон бейі білер бітінен бұ федеральның государстынның үйерек стандарттарғар ұлыртығылар кебілер. Ол ұлыры елар тоққа, оны төріппіттірге тоқ, оны болғым тұғырық қанады, төріппіттір тоқа болғым тұғырық. Тон федеральный образовательный стандарт это был уже был стандарт биолога кирбите уже был эти словолар. Огнем баран был улари кирбите ден ари еще топсаран еще чингетем бирдилер. Окурдук белигин ого классика ханнык теман барара олох чопчу уйлдан онна бу классы бирдилер яны икис бу холора. Нешане сколни бирдилер баран Среди сюжета келлергер, кинетух билилях, рулях, туго хатира, олох чолкайданна, и не нам билим бы бегу, учиталар бы тенилергер, торпите тенилергер, хадача бы хурдяган, механада конкретный болда яханада, олихин билигин хас бирди клаханан, хас бирди теманан, уже стандарт, он бы ого билите көрюйте, олох чопчу чолкай болда. Олар математический класс тенді. Олар қайдық білілі математический класс. Гуманитарный класс тенді. Ұрыттыған онды кәттен түн білеген опсайдан чақшы бұ даже бәйтін темаларынан қанды бағарып предіметкен, учитылы болдың, математика болдың, иностранный язык болдың. Олар чөпчі тұлымдан оң қолында бұ стандарт. Конкретный. Оғы оны төліппіт маңды көрін оларан құлыбырай. Мен оған бұл берген маңды класс көйінер болдағына. Кені әйіл профильный класқа бар әргір, түгі білекті әкөл үйекті әкөл үйекті ұрытылдан ұғылында. Оны тұн астрономия әтен әрді әріп айып бұтырымыз? Астрономия ұрылды дейді? Федеральный министр Ольга Юрьевна Васильева біркәйінен, ұжы білігі министерсі біркәйінен, ұжы астрономия керді. Тұрыт аға хастадин рөдер болақтақтар, астрономия ұрыты школаға бар әті. Келін базисный плантын ұлылды бұта, оныттың кені олақ ұлылды бұта дем бол бұта, физикаға модуль бұғыт нәсіпмер, физика предметі рейдер әді. Білейін жәк тұспы кені предмет болан, әме ұрыт өретелі бүтін күрдік, жөпчі әме төттірі келін, жәкін әқтек, білейін осколаға, олған кластырға, өретерге астрономия предмет бұғытнан кейді. Онында бұғыттан ұшталар бұтын бұбілеген өреті әжебіт, бұғы институт қолыр бәлемінде бет. Онында баран спесиалі Москва барын өрден келділер. Енегінен тұн механар бұйылғы өрек жылғар, бұ предмет керергер республика бәлемінде әқтеғаны бет. Онында тұн муниципалінеттен регионыңа қос қолылары ден бар де? Олы тұн әті бұғытынан, предложение құрдық өретілі әжер. Беге Росо Барназор мұнияғары Сочыға бәсегер әдебіп бұд. Ол мұнияға министер, федеральный министер, Ольга Юрьевна Бұстыпайдан тұрар. Онына түкені предложение құрды беманның әті өртілі әдер. Қолыбыра бұ муниципалінай тағымғы әдер. Осқолар қолыбыра регионаліне тағымғы бәрілектірін шөптен. Онына пилотынай регионлар талалар, талалар жалар білеген. Онын түн бігі етенеме опыт бұғытынан изушайдан пилотный режим, формат бұғытынан етене берет екпет. Пока ол чөп-чөп маңдық көхілерден бұғарылды лік. Көхілерден бұғарылды лік. Түгі берегі қолығыр көхір түгендерігер. Үлі тұпсу дұу науборуд. Атон, кенер регионалный тағымға көштіқ түріне осқолы барата муниципалі тағымтан Государственные учреждения болалар. Государственные учреждения болда, конечно, тон үбе үбеленіде тоқ бар кадрой бапруға государственный уровень, региональный уровеньтан бағарылар болдаға дейді. Тон түнінік үшеді өреті еқан әді, үрді әлбәғатилер бағалар. Оны бігеге тініме өреті әже бұд, әлбәғаттік еті бапруғыс министерстві әтіңігір тұрар, өретілер, оны маңны үрді Хөптіғақ жақшы маңнық болуын сөптен бігірірді түгенлер бағалар. Оны білен тұран етеғы сөттіме бар. Тоғы жетеғы етінде етінлік көхі атын үргенлерге ме қолғыр бұғытынан бар. Олары бігі бөреті әжіп білеген. Олығын болдағын етеге етені барытын өретін жінейен, оны пилотный проект бұғытынан кейсен барын мәңілер бағарық өп. Оттан бүйір дүгірі қығылары керек қайын, оттан әйеқа тоқ бұл ұлар елар бар болықтырай, оны оттан
Вирах жилан кайда кырсалар, Ходугулдулин федеральный университет. Так би була быйылгы вирах жилыгар эбиет 4-5 студияны эбетер бухарсынгы күнге аудиторияларга олордорго белем олорогуд. Бүгүнгү кемге бухи билигин актив муньяга болотурор олкурдук бихиги бу келер жылга вирах жилыгар эмиеха дачалары бэптер турорундубут. Бу келер жылга Уратыта дейін федеральный государственный образовательный стандарттар бұд уже үхіз, онна 2++ дейін нәх уратылақ стандарттар керек тақтыр. Ол стандарттар уратылары дейін кенілер профессиональный стандарттар ғасығырылын. Ол ұнық беге олару студенттары профессиональный стандартқа хөпті бәр кіна, идаға бәлемден тағарық тақпы чөпчу. Ол күрдіқ Министерство труда бұ Российской Федерации стандарты, профессиональные стандарты уже оңырон белемнен олырыр. Беге бола кенелерге бейбит образовательный стандарты сөпті бәхендерін утверждениялының тағыстақтарына беге образовательный программалар бұтын бартын онны улардықтақ бұт олады. Бұйылғы жылға беге бұ университет преподавателерін инегер заведующий дырыгар, кафедра заведующий дырыгар, онна структура халаячыларыгар, сүрде олхан сұрықтар тұралар. Ол күрдік беге программалар бұтын қос көрөбүт бартын хаңаттан онна идеяға сыгырырга ол бетер бихи быйыл элбех предприятиялары үле кадровый вопростары күстяктык турурамыт анализтан бу рынокка бихиге кандык саңа идеялерге белемнен тарыхтактыр бұтын да ол онук образовательный программалары оңорахатыхтакпыт итинне хөрдө улхан үле бара турган. Олата элбех практика эрденер болду. Элбех практика эрденер. Ола беттер колобура урут биги студенттер бут практикаларын терилтеге баралар. Онна келен үрөнөр этлер болду. Дибилим болду улах киндер бу манна терилтеге үлели үлелилер ол үлеле беттерин бүгүн партага үрөттүлөр. Хасым барандар оны үлелетилер. Онна ондон научный проекттер эбеттер ол анара терилтени катары теңге киндер бу проектка холбогондор уже үлелехтер ол онды кидде бил турар билин биге инди битигер тутюсүз биген төт программа бу жылга бере биге образовательный программалар утверждайдан олоробут онна оны таханын биге бу белемнен эмит быйылгы бу аспыт жылга бирок жылыгар биге лицензирование саңа программалары лицензияланмыт саңа программалары эби эмие бу үрөккө келерге токтотуп белем оңордубут. Ал курдук колобура ординатура, эти онкология, эти ультразвуковой диагностика эң курдук хаңа үчүгөй былырын лицензирование аспыттара Москватан контрол келен олох бартын чөпчү көрөн тух бар клиникага эң бартыр сылжан отон бу программалар лицензияланып билигин бу набор болон олорор бүгүнкү күнгө. Олады білім специалистер үйінен дақсалар болады. Білім специалистер үйінде. Опытыра хата бақыттар, уже опыттақын болады. Так, ото ол стандарт плюс опыт ден. Аха, холыбыра бұ әбіғет бүйін стандартқа олы ғоран әпиеттері специалиген ғоран тағарықтақ бұн, онны бұ опытын уже ұлан тақсықтақ ден. Әтінде тенге бұ саңа стандарт ұрытыта ден манна атсынка тө күйіруға. Ол бетер болдағана внутренне, оны внешне оценка ден бар болуқтақ, бұ оценка күйіруеға. Бігі система, қолыбыры бәйбет іспетігер система, бұтын хаңардан күйірден беріқтақ біт, тұта система уже өлелер, оценкалыр система, ол күнен барын өсі ол күйірдіғаны внешне оценка, работодатель, қолыбыры келенеме керен оценкалықтақ, ол күрдіқ, ол оны білімнен бігі. Практика әлбеға беге тон эти стандарт киргенде ме беремнен үйрөнө кетендер бит. Ондон тон ме ППС преподавательдер кудук эпетте кулаеттер табнары дүннада. Онун таанан бетер телдер бит ме тардынактар нада. Холу бура саң стандарт кепетте һәр телеттер бар булуктар. Эте ме барда сетимнәк, барда сетимнәк. Оңрон тахары улахан. Оңрон тахары телеттер бит ме насеп түбендерен специалисты белемнерге бәйдерәп бетті әтірінәді. То есть, бары-бары тәңгі айдық тақпыт. Тәңгі айдық тақпытына әтіргілі дисбаланс өзгір. Ото бітірінәрдер еген қолауыр қанына практикаларын баралары? Отон, Бияқманды республикаға ұлқан департамент бар, бітірінәрді департамент. Түгенін туғанын ағырды леппін бағарауын, бүгін бітірінәрдер күндері, бітірінәрді бұрайштыр күндері, одантан коллегаларымын барадан ағырды дейбін. Республика балтыр атылын жетін тақа бетерінар үліхет бар. Бұл государственның
департаментга. Анан тон практикалар нүгүстөн анда бараллар, чаана клиникалар бааллар. Манда жокуска корака холобура, улухан кораттарга баратыган бааллар. Анан тана кайсыларга ме ветеринардар бааллар. Бириген антон тех регламент кирен үккө экке кирен бириген кайда таны ветеринар ок кайсы кайдар кыга ок. Анан эти сага эрдебил бүтүнөн эти ветеринардар бут кайсылат яндар бүйрөттөрүн олоо келдерлерге харазы теңге барыктар. Инне кратик эбенетиякпин барабун тохтен үлемиестетин тахарачы терилтелер осынан бу үрдүгөрөк терилтелерин катары сиднияхты күлөлө хектахтар. Кинелер эмие келен этиякхтахтар бие колору манны кидет иде биега надо, маннык предмет биега надо, маннык предметке бу үрөтөр надо тохтен этинник элбек кепсетилер таксыктахтар. Уна кинелер ол анализ тагын түмүгөр колору бие оңорон кинелерге специалисттер белемнен берер терилтелер болобут. Ону кистел болбата билиги кемге кратык рахаттар да. Да, эти үлөтөлтөтүн местетин таарачылар хочу охотно келбеттер деп атты. Общения. Ага. Колобора бирин эң кохан специалист белемнигинден этеркектер хохур. Тойда кана барта бийге барыкта. Барта тенге бирге даже образовательная программа на киннер келеннер тенге сурисуктахтар. Оны көрөлөр булар. Көрөлөр. Көрөлөр. Аха. Бисилиги да алалар. Сынак, сынак оны үргүжүл алган кебе. Алгы. Да, коттон кепси дибин алгыкка биеха маннан национальный кинтен келен роллор. Аха, национальный школлор кинтен. Маннаттон бүйүн сүрүн бопурус аттан биеха бу национальный учебниктер. Елдер дөйен. Бастан бир институтпут унан жарыктанаран билинерек баран. Институтпут обсовирактаган этнорегиональный, улата төрөбүт тылбыт, литературабыт, культура, айылгабыт уратытын учеттур искоганын. Научно-методической өттүнөн катчыр федеральный тахмынак институт бытынан. Үлілабіде бұйыл хүлбебес үйлейді ақылы болыр. Урут Министерство просвещения институтын филиалын бұғыттан ұрқыттын үлілам келбіде. Кең бай историялар, білдер үшін айдыр үлілен тақсы бұттыры. Виталий Михайлович Анисимов, Парфинев Прокопьевич Борисов, Федосия Сингабышева, курдук ученыйдыр. Үлелен, Берени Ляхтык үлелен. Саха школалары бер. Юрех литературатын оғырын тағыр бұттыра. Онытыңа, бұйыл федеральный целевой программа ғыранын көйді бұт, мұчатылғыр. Оның сотыру ноябрьга, хәтеннеге. Арасы етіңнақ аманыс бұйылақ конкурс тарихтық. Конкурс бұд Семен Петрович Данилов төрәбіт үсіз аға ғаранандыр. Саға сірін Россия составы әркелімді үсіз аға 15 сыл ғаранандыр. Ананар осқолы төрәбіт тұлынан өрінер ақсыз-тоқсыз класс өрін әтшілергер. Ағай абыта 5 республикаттың ғыттық тақтыр. Тыва, Татарстан, Башкортостан, Чувашия, Сахасире. Анан тарыя туганан анонстықпын барам. Оғылар келен күттің, күйін, Балғынеті республикурнен тұрғаныға. Онына ұлған түрәңдерден ноябрьге ме, сәтеннеге Санкт-Петербургтағы Герцен атынан педагогический институт базы тұр. Ағаяқ санына құтығын роттыр түрәбітілдерін, литературатын, культуратын ұчыталдарғар анан арасы етаға сиес болуқтақ. Амың негі сиес? Бастығы сиес. Ол күрді бары білергетін күрдік саға саме сағатылын ұчыталдарғар бұл бұта сиес. Ол сиес үлетін түмегінен, әтейлері толырыр үлі чәрчетінен культура предметігер ұчемінтір тағастылар. Культура предмета білген Сахар Республикатын национальный, ой, Сахар Республикатын народтарын культура деген аттанын 2 классын вертілер.
икистердис класска лучшие уйренер кластер годен уйрах пособилар да астылар. Она программа авторская белёх научный слоячета Семён Осыхлан спанна педагогическая наука кандидата. А сколько дурехайнера гранга доктор? А был программа-то, уйрах пособит кумайогиенджекельбетем. Был икистердис кластерга, бегез тохсус кластерга имею у лабораторы. Уйрах пособил онглох тахтар, ики авторская белёх имею у лидер. Бегез сеттис кластерга бусыл бетюте тахсахта, ахсас тохсус кластерга эхилгі бланга бар. Эпесе бир учебник бит, уйрах пособита төрт жарыктен аттах агросколаларга, начальный кластерга ен тахсы бита. Научный уле тюмюгерер ола оран оңылына деп. Хатуртағаты бұл ондыңға бұл бұд выставкаға көміс метал ұлан келбеді. Тақыл ғасы кіп сәді қатын. Ото кенеге тиейте қаддай осынан? Осколаларға тиейте, дүгер қығаларға да болын. Национальный кенеге тиер дұу, тиебет дұу, тұғаны қығалар бағын. Эти вопрос ордық министерствеға зығында. Министерственен через тарғанар болады. Қолуыр атыртығайнағы тоққайын. Сақатылын литературадың тұлын кенегелерін тұн бейіға бұттын бичіктер жарттаналар де. Бичіктер таралар. Бұл маңнан тұн кенер ұнтын издательство олар ұнтын кенер по набору таралар. Ол ең қолуыр қорық өттігер бейі кенегелерді қолуыр әдді ақасты матақ болақтырына хеннекі қолуыр қандығар маймеңе тақар кемер. Ол таққар. Ол еңінде арыңын қуатып құлдық. Құнымен тақ основной үшемінікті бары бүчек через таққа тұралар үшемінік. Бүчек ұлта келін Даниал Мастинеме федеральный реестрге кетді. Икі издательство кенеге тағырдың тәрінлар. Ачаған ұлыған тибет ең үшемінік тибет түгіндері қоқтар? Үшемінік тибет тұқтар қоқтар. Онтан че әппетпе күрді Кынырсиадиян культуры народа республикасы қайы көйдеде. Еті бұл бұрын аңылы проблема ол сетті. Білген ұнттан арай таққамыт ұже еткен екелер үшемниктер бейе қастан ұлан ұл. Ұлыттан бұл өме стандартқа ұлы ұран туықтар, босқа құрғықтар әбірлік тақтыр, да? Қаддақты. Кіне көрді әбі үріқтәйін туғынан бұқрос бұғылақ, ұнынатын қолвары білеген бігі республика өтеме пилотный проекті керен ғоба бұл екушкай қораққа әбі үріқтәйін қаз бидде оғы құрғығынан қабылдарын тұғығар ұлыған проект бар тұрар, ұнына керен білеген әте ол ғыранғы кесенлер бігі әбі-үріқті әммет сығынтыры бастан. Әтін туақылан субвенциялан білген онын өлелі әжелдар. Онына болылағына, ұттан қаз бедді оғыны қабарғы онына, қаз бедді оғы ғамай сөйте проект сүйінеген, қаз бедді оғы беріллер қарчы өп оғыны батыға жақтақ. Олар кені қанды құрыжоққа құрыттарара, ұтшығыны бұл кедені кітері білден тұрын финансовай әмиет оғы қайысқата бұғыны күтті жақтақ. Оны қайысқаты білеме пилотный формат көлілі ғыжалар. Ол дополнительный әбі өріқтәйінгі әбі жақты дейін ол бақы еменні бұл іс құхуының оларыды. Оны финансовай өттін алайытын оларыды, ол өттігер еті өлі бара тұрар. Сөп. Оты бір келмек зәңгінлерге ме оларыдылар келіқтақтыр, да? Бір келімек зәмен бұл оңағы сылға тоқтылыған бәрі ғуы құрдық білеген, ұғы білінгі тұрғынан. Онтан боланы бір келімек зәменге үкі түйінші хүрбек күлға әбіғәтіне предмет бұғытынан, бұғытшы предмет бұғытынан ұмықтыла керәрі тұрар. Онтан өсі, оны тағынан үкі түйінші хүрбек күлға ұмықтыла керәр, үкі түйінші хүрбек күлға бұланынылар историяны мекелерге бұғытшы предмет көрдік. Күні көрәшілер өттен бігі кілгіз рекламнай тоқтығылға бары бұд, ұлкенттен кепсетивітін салғық бұд, ағыз 914-2-700-2-3-4-6 нөмерге WhatsApp-тан, ұнынтын үйтілігіні етінлергеден үйтін демет әйгінің ұра бұд.
Логогер бирини салгыбыт, саңа уярдылар, тоғылар, илар, баларын кепсет олар обыт, онтан манны бияқа ватсапқа итилар келелер, ол күрдік культура рогалын кластырға уертелілер доғы дебіттер. Культура предмета уертелілер, икіз кластан сағалан. Икіз кластан сағаланыр. Шөп, алғы бараны хақайын. Улахан жоңғы уярақ бар ду аспирантура техническа дебі, специальностка заочной да болуын дебіттер. Ой, аспирантура, тон университет бейхен бир программаға аспирантура, аспирантураға бұл подготовка кадров үші квалификации дені үлтар, өретер, онын тон инженерный италларды, инженерный технический бар бұғы болады. Технический, ага. Бар, бар. Заушный бар. Бар. Катақтан. Осколағы үлесі сылджар сангигенистер үлелер туылары екері дейді. Санитарный тұқпа, сангигенистерден. Ирдебил демла, санитарный ирдебил. Вот ирдебил эти эми федеральный законунан тоголунан белетинен турар, онан улахан улар егуа, хайда хайдебил барды, он ол ирдебилтен ханныктаны туарахан суах. Эти лицензионные хондро болон сэп скорее, бат да? Вапругар ятым бұлаға. Санпин норматын тұтуғық тақтар ба, ол лицензия... Санпин норматын күрік тұтуғық тақтар. Ол күнаман хомайыхын қолуыра көракка, хембер бияға оғылар бұд ақсанларын әлбәні хер. Ол хен қас биде класқа білден тұран еті, еттері ойне тұрарға үрден ғырқаттардақ. Білден тұрын биде класқа түрденіні, отудағысты, отудбесті оғылар онда еті, Итие санитарные гигиенические требования толерорга в людях, конечно, проблема лар, он так шима гендер баллар. Все, он на тон баланы бехес кунигер, он бирхи битер биттер, эгета сухтар тоттарыхтан син дуди битер. А тон, бу балан игер тоттарар экзаменга заявка, хубе бир чиглан комулдан бипте. Негнан бу билигин кини успейдаватак оголор, уже бу Он агасылга саас кулун тутарга, тутарга кире катынсып. Ити экзамен болжоктора кахан бололарын эхибле катынсып. Ити официальный портал ИГЭДЕМ бар. Интернетка, интернет ситимигер. Оны бейгі сайпытыгар, Центр мониторинга качества образования Минобрнауки РСИАДЕНГА. Эбетер, олок мандык кепсетенгет биле катымағар болы қытны 4-2, 14-6 нөмергер еңгет. Бегеттен сөбілігін. 4-2, 14-6 нөмергер. 4-2, 14-6, 4-2, 10 хүрбағыс нөмергер еңгет. Білсенгет, экзаменге күттіргітер. Сөп, манна оттан васапқа еппіттар, онна қатчы қомуғырын тұғына школаға. Қолуыра, қолық қыластарға бұла қатчы қомуғыра барды. Эти тема, эти вопрос ғылынайы тұрар. Итені боллағана, конечно, ханықтан оскола бейті түрпеттеттер, ені көрдіңір күйіға хуа ғылынайы бейі бұхара бұд. Манны түрпеттер бейдері сөбілігін баран, фон оңыран баранлар дебі оскола көмілігі бітту, Қандық ұсқола туақ тейбеті, ремонғы көмілі бейлер бұхарандыр, бейлері бағат түнен оңғылдар. Маттан кем дағаны, конечно, білі әтергелі кенері күхілі құқтақ, қаянда қатшы бейлігіттен әті мәдүй құқ болықтақ, ол құқуынан болдылар. Етіні бартын түріпеттер дағаны ұшықаларды білелілер. Оның түріпеттіні бартын құқуын бұйынен Өптіақтық бұғарсан, оны білден тұранды, конечно, қатшы өпті бетті бүгілген егер қолғыры добровольны бағат түрін көмілігір түріпеттер бар бұлақтарын бәйлері, оны ерлейлер оланынлар. Қандық тұршыты ұлау қатшының қомайыр бұра бағуық, бәйлері бардың бағарықты ақтар. Олады түріпеттер бәйлері бағаларынан бейі қомай Принтер, компьютер, школы денсох, полностью государственность, хатчыга барты ылылдан турар. Қандық тағаны бейгі мониторинны бұд институт көрөбіт, қайдақ бұл қатчылы лақтары ден интерактивный хуақ, досқыты хуақ, школы хуақ. Осы барат түнен біленгі ирдебілге әппеттенер, Оборудование барата бар. Барата государство улан берер. Улан берер барата бар. Оны тағанын өсі бұ норматив бар. Ол нормативка
эми хорулла дерхол бракине. Бу норматив фонова труда ден бар, олун танкинер 200 брыгенин бедере. Эми хүбе бүгүтүнан бахараннар оборудование гыдыктырынчы. Анан катчы хук болбатах бар. Он бедер таба таянаннар, оны кинер оттон төрпүттер даган, уштолдор даган бедер бахасактырынчы. Отосколы билегер кобулдуктах доктор. Отосколы билегер билден туран эхи бары эми выпускниктарга, бихи бары выпускниктар бу отосколы билеги болар баллаганы бихи багат түнен, бидер бюджеттер бихи буш отосколы бутер көмөлө жок бидет деген кахан багара эми сүбөлөгөн, аны бейбит добровольно карчы берен бихи аны. Бу үйөрүнө жер болот. Үйөрүнө жер болот, жок болот. Этеби не төрөпүт бейт. Төрөпүттер бейдер багаран бихи отосколы бутер көмөлө жок бидет деген баалыс. Сөп. Онтон бу уйрак жылы быйылгы жылы уйрак жылыга токко болгон туурук канадын. Төрөпүттөр кетүктен хүбелемалы дегенди. Студенттерге да болдун. Быйылгы уйрак жылыга тууротулагы, онтон тууротулар эте нас ардыбыт. Атан токко болгон тууруктарына. Билен туран кылай беги олтугуна мек уруга дебет, холбора төрөпүт таганы, учталдаганы курук болгон тууруллуктак бу. Ого билиде оны үрети качество төрдүргер. Ол болох бия кахан бара кыланы хадачы болон турур. Холор билим бахтур тага теми ити сылга тухайылдан Илдархан ука хатакан турур. Беги республика Илдархана бу таланнах способный олар бардын кырахастардан сайыннар Илдархан осколорун ситимеген. Охолора урут бияга тилник ошколара ре он элисей ошколалар кирере полахтарына билим аннык системге бу культура оно спорт өттөр эми хайнарар образовательный учреждение бали кирелер. Онан итини ити хүлдө улахан системнай системне огону билитин хүлдө ан способнагын онна жогорун сайындарга хүлдө улахан үлө күтүлөр. Онан эти указ механа бар беги огон градагаттан кине способун таба көрөн хайыннары бытыгер онна осынын үйөр качество тупсарар улахан түхү болар указтагысты ден саналыбыт онтон кине беги эти этерби курду хаяндаган учутал үйөрөтөр тахама үйөрөтөр методиката үйөрөтөр немата улахатын болуктак белегит беги урукку дидактика норку методиканы туттар кеммет аста билген ого олохатын эти билин этилден харбып курдук ого хахан барар тыды огото билген англиски тылы испанский тылы олох свободны белер багылыр болулар тогу жетехне кинер испанский языгы бердер учсал фохта болдаганы белери киренлер информационный технология көмөтүнөн дешүдү багылан келбит оголор баалар болуп бияна көрүбүт уну сөгөбүт онан туох бар кыах возможность өскете дейбит олеген билген мен хана бар бехеге бехеге атыржагы насибе мунях бутереме хүлдө халбахты күскетилине ол бир Илдархан келдеме хыгадаша турган барда биле ого хаяндаган бехе оголор бут конкурентно способный канна бара тидактерине белин билилерин жакчы күчтөктү көрдөрөк тахтырдыр онтон бехе эдебит ого хаяндаганы бетин тылын таханан нучалы тылы кытары омуктун хаянды билектехте ол енде биһи бу республика билеген английский лев сехтен проект келдерем биһинчи туп бу теме аны хүрдяк ну тахам нахты кыта жабыт аны ушталлар колоро хүрдян бириллер олаты биһиги курстарга английский тыл ушталлары болбакка тох бар предметни ушталлар келендер инвариатная часть фундаментальный курстарга английский тыл үйрөтөлөр. Алада каяндаган билинге омук тылын билектек деп. Билекте аны учутал аттыгер хеген кинега языковой среда оңорор көмөл. Сөп бир келим экзаменге туттарар хеджер олор көтүгө билети ди. Олор буйыл килерге мен бедместе хабла. Аттан уже будет бастыкы сентябрь бараганиктен учуталла төрөпүттөр уже долгуян хагалан барыктыра. Оголор эми
Аны мен боллаган атта оголорго хөбөлемете жаныырдактык, үчөйдүк белемненин ден, отта төрөппүттөр оголоргутун оголоргутун наа долгуяңгыт, наа анаргаңгыт оголоргутун наабырыт ыган кебие катын сөптен, ол эбетер оголоргутун наабырыт өйөн, кинери саглан, хөп режиминан жылларын мандык көрүң ден этебит. Онны болла Бияка Республика хүрдөгүчө акция быйылгыттан бар. ИГЭС дают родители ден. Эти акция была бияка улустарга, оны бий ким битигер болар. Онна келен киттен билсин бияга ИГЭ процедура түнөнгө ахын, көрөккө токта куттала хоо, ого быкыгын хинен экзамен тургутуу болар. Онда билеңгит огутулга тиердик мен этебит. Бирмен түнтүнөр хал кренен келди онун. Бүтүгөр кылар. Кылгыстык, кылгыстык көрөнөт профилентация. Бирага бүтөрөнөр оглорг. Ото профилге эми кулду так. Мен оглорго онда төрөппүттөргө жылууру, онда тулууру бар эмет. Чек күндүгөрөчүлөр өрүк жылы сагаланан эрерин оттон баргытын агардырлыбыт, оттон учутталарга булаңы барда толдун дияк бидин багарабыт, өтүрүппүттөргө оглоргу сетихилеринен эгини үрдө турдуннар. Олог өйгөр биринин көрдүгөт, көрсө кадири.